Bienvenidos, somos Nick Hogar. En este video les queremos explicar cómo utilizar correctamente las funciones de su lavadora carga superior. Vamos a estar mostrando una Mave, pero el sistema es muy similar a una LG, a un Electrolux, también a una GAFA o a una Samsung. Si se fijan, a la derecha tenemos en el lado superior la tecla encendido. Por supuesto que esta todos sabemos para qué sirve, para encender el equipo. Una vez que el equipo termine de lavar, se va a apagar automáticamente, o si nosotros lo queremos apagar antes de tiempo, vamos a presionar otra vez la tecla de encendido y se va a apagar. ¿Qué más tenemos? Bueno, podemos empezar por explicar la tecla programas y automáticos. ¿Por qué? Porque esta tecla es la que configura el resto de manera automática. Cuando nosotros lo dejamos en la función Fuzzy Logic, nosotros vamos a poder manualmente cambiar cada una de las funciones. El tiempo de lavado, la cantidad de enjuagues, el nivel de centrifugado, o sea, el tiempo que va a estar centrifugando, y también el nivel de agua, dependiendo la cantidad de ropa que carguemos, lo vamos a poder regular a nuestro gusto. Bien, eso en la función Fuzzy Logic. Si cambiamos de función, hay cosas que se van a programar automáticamente. Fíjense esto, que es un poco confuso. Tenemos acá este detalle que nos dice fijo o flash. ¿Qué significa? Si el LED se queda fijo, es porque estamos utilizando la función de la izquierda. Si el LED está flasheando o parpadeando, estamos utilizando la función de la derecha. Atención con este detalle. Esto es solamente para ahorrarse LED, nada más. Ahora estamos en la función Fuzzy Logic, en la que podemos configurar todo a nuestro gusto. Después vamos a explicar cómo se configura cada opción. Pero si volvemos a presionarlo, vamos a pasar a la función Express. Como bien su nombre lo dice, es un lavado rápido que dura solamente 19 minutos, en el que el nivel de suciedad o el tiempo de lavado, mejor dicho, no se puede cambiar, porque justamente estamos queriendo que sea algo express, rápido, y nos lo deja fijo en 6 minutos. Tampoco podemos cambiar el tipo de enjuague, o sea, no podemos hacer que enjuague 2 o 3 veces, no, va a enjuagar solo una vez, nada más, es un lavado express. El tiempo de centrifugado tampoco. Y el nivel del agua lo podemos cambiar, pero no podemos poner los niveles más altos. No podemos poner 5 y 6. Solamente podemos poner nivel 1, aproximadamente llena 15 centímetros de agua, la tina. Podemos poner nivel 2, que es un poco más. Nivel 3, LED fijo, nivel 3. LED parpadeando, nivel 4. Y hasta ahí llegamos. No podemos lavar más ropa, no podemos llenarlo más, que cargue más agua, porque justamente es un lavado express. Volvemos a presionar y vamos a pasar a modo jeans. En este modo, que está hecho para lavar telas de jeans, va a durar más tiempo el lavado. Acá sí, ya vamos a poder cambiar algunas de todas las funciones, pero no todas. Por ejemplo, en el caso de jeans vamos a poder cambiar el nivel de suciedad. No se puede hacer. Solamente 6 minutos va a estar lavándolo. Cantidad de enjuague, no. Nos va a quedar en 2. Va a enjuagar 2 veces. Va a lavar 6 minutos, va a sacar el agua, va a volver a cargar. Ese es el primer enjuague. Va a volver a centrifugar y va a volver a cargar. Ese es el segundo enjuague. Y después va a centrifugar por última vez. ¿Cuánto tiempo va a centrifugar? Solo 1 minuto. ¿Por qué? Justamente porque la tela de jean es una tela que se tiende a arrugar mucho. Si la centrifuga mucho tiempo, va a quedar muy arrugada. El nivel del agua lo podemos cambiar, pero no podemos poner nivel de agua ni 1 ni 2. Porque es tela pesada, ropas grandes y no nos deja poner poca agua. A partir de 3, 4, 5 y hasta 6. Volvemos a presionar programas automáticos para estudiar el siguiente y estamos en planchado permanente. En este caso, lo que va a tratar el lavarropas es de centrifugar lo menos posible para que la ropa luego sea fácil de planchar. Podemos cambiar el nivel de suciedad,
Podemos poner que lave 6 minutos, 9 o 12. Este es el tiempo que va a estar lavando con el jabón en polvo, que va a estar girando. Podemos cambiar los tiempos de enjuague a nuestro gusto, pero no podemos cambiar, por supuesto, el tiempo de centrifugado, porque estamos eligiendo planchado permanente. Va a centrifugar poco. El nivel de agua sí lo podemos cambiar desde el 1 hasta el 6. Nos da todas las posibilidades. Ropa delicada. Dura más tiempo porque el lavarropas, el motor, gira lentamente porque justamente es ropa delicada. Entonces vamos a tener que configurar el nivel de suciedad, el nivel que queremos que esté lavando. La cantidad de enjuagues la podemos cambiar. Podemos cambiar el tiempo de centrifugado. Y podemos cambiar el nivel de agua. Pero atención, no lo podemos poner ni en 1 ni en 2. ¿Por qué? Porque es ropa delicada. Si llena poca agua y hace girar, puede ser que rompa la ropa. Entonces siempre va a querer que pongamos bastante agua. En todas las funciones, en todos los lavados y los enjuagues, lo va a hacer de manera lenta, justamente porque es ropa delicada. Muy bien. Vamos al último, presecado. En esta opción ven claramente que todas las luces se apagan y podemos ir directo a iniciar, y lo único que va a hacer es durante 60 minutos centrifugar. Girar y girar y centrifugar. No van a ser 60 minutos constantes. Cada tanto va a detenerse. Se va a detener y va a volver a arrancar. Se va a detener y va a volver a arrancar. La bomba de desagote va a accionar y va a apagar. Va a accionar y va a apagar. Es una especie de presecado. En realidad lo que hace es exprimirla bastante para que salga casi seca. Muy bien. Vamos a la primera de las opciones. Fuzzy Logic. En esta opción nosotros podemos cambiar todo a nuestro gusto. Por ejemplo, lo que podemos hacer es cambiar el nivel de suciedad de la ropa o el tiempo que va a estar lavando. Podemos poner 12, 6 o 9. También en este modo nos da la posibilidad de sacar el lavado. Por ejemplo, si es ropa que ya estuvimos lavando con detergente o con otro producto y solo queremos que se enjuague, vamos a desactivar el lavado. Enjuague, podemos hacer que enjuague 2 veces, 3, y podemos hasta incluso desactivar el enjuague. Fíjense que a medida que cambiamos las funciones, el tiempo va cambiando. Vamos a dejar un lavado normal. Vamos a poner 9 minutos de lavado, 2 enjuagues, que es lo normal, y de centrifugado podemos directamente omitirlo. En este caso, a veces es útil cuando no queremos que la ropa se centrifugue. Quizás es ropa delicada y no queremos que la centrifugue y la deje exprimida dentro de la tina. Desactivamos y al terminar el tacho va a quedar con agua. Pero vamos a hacer de cuenta que esto es un lavado normal. Vamos a poner 3 minutos. Y acá viene lo interesante para poder ahorrar agua y para poder ahorrar tiempo también de llenado. Podemos regular nosotros mismos la cantidad de agua que queremos que cargue. Esto va a ser dependiendo de la ropa que pongamos. Eso va a depender de que cada uno observe, si lo pone en nivel, por ejemplo, 1, que nos fijemos a ver cuánta agua carga. Nivel 2, a ver cuánta agua carga antes de que arranque a lavar. 3, 4, y cada uno ir acostumbrándose e ir regulando con la ropa que uno le mete por dentro. Si lo ponemos en nivel 6, siempre hace un lavado delicado. Atención a este detalle. Es mucha agua, entonces nunca hace un lavado intenso, para tener en cuenta un detalle importante. Pero supongamos que ponemos un lavado normal en 4. Nos está apareciendo acá que van a durar 37 minutos el lavado. Y tenemos todavía algo más por configurar.
la temperatura del agua. No calienta el agua el lavarropas. El lavarropas no calienta. Lo que tiene por detrás son dos entradas, una de agua fría y otra de agua caliente. En caso de que donde vamos a conectar el lavarropas tengamos una manguera para el agua caliente, vamos a poder utilizar esta función. En este caso va a dejar solamente entrar el agua fría, en este caso solamente el agua caliente, y en este caso deja de entrar de las dos para que trabaje con agua tibia, como indica acá. Muy bien. ¿Alguna función más? Sí. Inicio retardado. Supongamos que yo quisiera que el lavarropas empiece a lavar a las 5 de la mañana. Bueno, puedo calcular el tiempo que falta hasta las 5 de la mañana y retardarla cierta cantidad de horas. Por ejemplo, puedo retardarlo 8 horas. Eso quiere decir que al programar y colocar 8 horas, en exactamente 8 horas el lavarropas va a comenzar a lavar con el programa que habíamos seleccionado. Solamente este LED queda parpadeando, pero está listo para encender en las horas que lo he programado. Muy bien, ¿alguna función interesante más? Sí. El bloqueo para toques accidentales. Si por ejemplo tenemos niños pequeños, no queremos que durante esa hora que el lavarropas esté lavando estén tocando y desconfigurando y hasta apagándonos el lavarropas y al final llevarnos la sorpresa de que la ropa no se lavó. Tenemos una función que nos protege. Supongamos que estamos iniciando, ponemos un nivel de agua intermedio, iniciamos, tocamos estas dos teclas unidas por el candado al mismo tiempo y escuchen. El teclado quedó bloqueado. No puedo ni apagarlo, ni detenerlo, ni cambiar nada. Está bueno, una función útil. Si queremos volver a tocar algo, desactivamos el modo de bloqueo y ahí podemos detenerlo o hacer lo que queramos. Un detalle, cuando el lavarropas está en funcionamiento, estas opciones no se pueden cambiar. Solamente podemos cambiar el nivel de agua. Por ejemplo, si queremos agregar un poco más de ropa, podemos cargar un poquito más de agua. Un detalle más, último que les quiero mencionar, es que al iniciarlo, ustedes van a ver que el nivel de agua no está configurado, a diferencia del resto que ya se preconfigura. Si nosotros no le colocamos ningún nivel de agua, automáticamente el lavarropas va a tratar de calcular por la fuerza que hace el motor cuánta agua tiene que cargar dependiendo la ropa que tiene. Va a ser un cálculo aproximado. Fíjense cómo hace esa prueba. Ahora no tiene ropa porque solamente estamos haciendo pruebas, entonces se va a configurar el nivel de agua o nivel de ropa 1, que está muy bien, hizo un buen cálculo. Bueno, gracias a todos, esperemos que les haya servido. Si les ha resultado útil, por favor dennos un me gusta y también suscríbanse. Esto nos ayuda a seguir haciendo videos que nos pueden ayudar realmente a manejar bien nuestros electrodomésticos. Muchas gracias.